labang solam momno tu parta kan kan to especially ni tum pini press meet ke hang ko thila halo kidam tangani ahut mate election ahut kidam tang election ahut pinangan na so tum proxy voting ki kem la solam bang pinangan BJP song japo tum il tum han bertanang palil benang thamlo so halawang solam aputhak uthon ni tum bethang APSOC polling agent fan is theni nitum berta arsijida berta ke pale je fansi nitum nang to fan media pen ke thanji fansi nitum nang to nang to phapon la pen ilitum APSOC songjak podo an labang so lamma nang to arsijid pen mathapon pen hala polling day ani ke mathadun pameji mate kipon ke anun pameji fansi nitum nang to fan through social media hoi pen kachini je fansi nitum labang so press meet ke nang to phapon alam thigel pon polling day ni ratum ka du ka wang ko ami thang aning ke dok party aphan latum jijok tigang ko lapen ka du ka we ratum jok tang era philo bolonte aphi lason bang pharoi ni lason ki jok je lason ahin du ko ti halason un hut si BJP tum ke tam tang arni hut hab daksi latum polling agent hat manipulate kuri ko na hola ke do anabut apane ahin mangka latum afan pajok deteti usini tum han birtana palil kosom se manipulate kuri ma polante kosom se dala tum proxy ke mari ma polante la kohelo na dum archu payment on apa pin polling agent do anafan episode polling agent do anafan itum kardulong apan kachiniate la kohelo bisarala bang pharoi si mule pa pharoi si bang ahin do kokko ampar hat daga ban ke hola BJP polling agent tumba la tumbang tumane ASDC fan tumane Congress fan tumane independent fan laso thang joy po la tumbang than ko je nang tum non dhuni tum fan support tha la non pa pharoi si angbong pen itlum pa in ko itlum job derna to aprang si hala kapela party fala tum convince apra ko ala bang so convince dela pilo polo de abi APSOC polling agent mata tum convince nam ko lason di to se hala pakin ko nang tum na ke support dun mala na ki job dun lara bangke la nilitum na tum phang angka da me nang tipu ko ra se chat de tipu se la son bela job nang tang IMC hutame inang an tum pada konsil tum ali to end tum biota na poli Langdam Bripui bolonte bisaralam party phodolo party phom man polling agent bang phodolo bang phom bong penjong si inu pen pak in koi bolote pak pharoi silo anu tin ta lake ali ki homan pupu ala bang solam thalo bode Langdam Bripui lo bolonte mathadule me o ahok lo pui me athema episode si tumta pak in koi longun buke thon ta pak in koi bet ko nasi ko homan ko thangthi uma thapo hadak chi donu de ti itu polling agent tunda nasi la sono ba ke chok chilu athema la som se chi donu de lo polo tante hala Congress BJP Congress ASDC mate hala independent afan ka convince bang ke hadang ke pankaz ke pi po ala tum ki job hut bang ke hala BJP fasil tum bang job de lo bole inu pa ko bolo de tum party to mano se tum nam de lo bolo de pakin ko bode pak throk ke bangke la tu BJP se tum theng da la pen ami thang BJP mata oda pakin ko theng po ultimately bangke BJP bangke pak throk na ke la tum long lok engke APSOC tum mata po o anu tin homan lo po tum mange jogam tu po pakin ko si APSOC party ke long chat po la poson sinang plan ko si dam tang ko ke kecheplan ko si tum ta lok la pen BJP masih lagi nang tham le tu pa tu hang support BJP tum masih amasi lasi labangso laboso nang duko ko polo ta bang putin polling agent dumang kachere junai bang lalo lason jong si na convince ang dengo polo te na tum kroy dum de nangji la pen ka du ka veras job era philo polo te na le tu api ke theng tulang ko bang na tum chidon dum de nangji la chidon dum de lo polo te laki itum ke khada kamasi ni thang avut bang ke mate BJP hang avut bang ke to ongun ason na plan de polo la pen
langhin along BJP tu amai je lu langhin long body la le CM le langhin ni la le kusong lagi puhan ni jongsi no tu Omar Singh tiso hai he polo dante isi mat ben chi obu langhin long la nabi langhin amai long CM tu ran long hang amasi amit hang masti ke ninje on record no kusi gitu nona dihu jongsi Omar Singh tisto jongsi MP hai he bolonte alang CMR pu bename chi obu ji la ben political career ben masalah ni sun tuji kosi ra athen alang lam chak chi pi manghui me ni to ikudam ni ban matha da namda ungelo sopo kidam tangani la posong thola lam alang ni ninje la khala hempre ka men pe hempre ipelong begje phan alang li ar pu bename sun tuji pu nampi pedete pu hala hempre ka farman alangli rara phan kache chate pen piniar ni anta ar gisunji ga phialam no thang taninje je alangli ningkan ko anisi marpu dengal no sita alangli apna alam chak chipia teng pen piniar ni na paklen play pin ko sona jalo la ko sona alam chak la no na banki kema hutni bangal halo Omar Singh tiso akihai amendments di alam isi megata lam chak chipi je Omar Singh tiso jongsi MPI helo polulang te alangli CMR pune suntukji lapen political career pe matalang suntukji ko bangke kupia lam thelo kupia phano lage alangli Omar Singh tiso aphan ke matha pe alangli CMR punon thibom alangli political career ng gisunong ke CM hala Omar Singh tiso phan MP ke paman phan lok aphan se alangli political career ng alangli non to bom alangli rat aparman rat joine le alangli karja lima pini alangli jungjung Omar Singh tiso aparman alangli karja alangli hempre ka aparman det nong dia aparman si la persona seme la persona lam chakir rafan pinangi polo kopia polo la Omar Singh tiso yung sa he polo alangli CM aku sun tuji balangli ka ni pia phano la Omar Singh tiso university Karbiang longke Karbiara rafan ke akimang kacung unji putang alangli ke matham alangli Omar Singh tiso men nangke alangli Omar Singh tiso sa hi bolong ka alangli bangke CM aku ben sunun tapi political career ma sunun sa hempre ka farman nangke alangli aku sunahi rara farman nangke alangli political career ben sunahi yang dar lagi nasi nilu tumai hin pen alangli phan alang tuhan ke pachini kan dung lalo jungjung a farman ke kampian nangni komane tiso men pen komane arong fara men pen komane arong hang men pen nangke political career lo mangai lapen acak aku ading nangni rat a farman se majok teme arjak nangni itu episode mega rally tuji labangso mega rally long kaduk kabe Karbiang long arado an nang chitong dun peje pasini tu hin pen social media hoi pen uthot nang tuli pon tuli thaplo adim mangke dak dipu do voice fill long lasi don marlia tu non adihu election kala ka angdung kiti election apotsi itum arona bank kichi pai pa media pan itum ningisi ke do pen ke vang pen non 23 army labangso mega rally ke ong arap itum ke cepak lang ke pan Karbiang lorak lapen ke duk kabe asamolong sami itu army mo phai bage itu cepak lang di ma kinan son bin no central committee bese labangso mega rally ke thik konno lasi atto konno ke do karbi do ans kami sai suri le do kami na do halabangso army na jitong dun verge fansi ne ke hin pen na do man chunri competitive krem athema ilitum jong sei labangso ron hai nang ji polo tangte ilitum army cepak lang ma kinan son lasi constituency ingkara trok lapenge dimasora padame nang chunri kono nangli tum halabang so army ke jara saile dosita nang jitong dun verje phasi nang chunri lo ilitum pia phansi jitong dun nang kok ma kolongte a phegel halo ituma ki mang emprek ki pelong verje phan ituma tet longli ki charai kom verje phan nona dihu labang so election bang ki chipa habe ngi lasi 23 labang so chiklo nang lutum Chitong dun veggia pansi nil tong hin pen nga ninga klong pen nga chop hapon lo
Kasi na tum do anda me chis non ben stick ko ye phansi chuneri ma.